boko don loksmi botini nang kai tili raja tu nang bono ni kai jak kena ya sama bono bos gosho balai hamai tini bo balai sakaham balai nai thok musangja jora ek phainai salsa sakhamya poriksi kungai khnai rok upor thanai emon ki bisima guji rok thanai heda wara kokoi lokal kong thanai jora phainai afro bono jora hamya phaipro tuku kosto phainai abdi bo phaimano jora kintu afro bono bono hamjagi hi khnai nang bono tui tongnan bono basi balai hambai jeng kana gaya bakro le bari bindo nang kai jini raja tui ni kai jak sai hne ya sana bono basi au gosho balai hambai jeng ya bakro na tini bo balai sakaham chalanai thok sabdu mangnu kaham sakhamya bang tongman afro bono bono hamjagi ni sai hne nang bono tui tongnan bono basi au gosho jaba korban jeng balai hambai jeng kana ka dai kai sang gang nono sing pinai nang tini ni simi thasar jora ni sai hne nang borong khai thana ne bono basi au gosho balai hambai jeng jaba korban phari o jora ang guardian rok musnai ni khajani sajla rohim de broma tini ni salo kai tini bus kango sini hamza kugumani saje don loksmino pha sajla phola kathani mumbai taijo to kaile mung pandau phainai lokorokno saki khlai tini ni simi ni kaijak hi gangka hanai ni yago ya phari reka kaitor norok ni nukung khamao kusung hamai kaijak nang khakne kathan sa hamza batona dinanga Siapa isi bikai tu? Mana